Et toi? Oui, toi, cette fille avec ce gros pull qui t'arrive au genou. Oui, toi qui crèves de chaud avec toutes ces couches de vêtements. Dis-moi, que caches-tu? Tu crois que je ne t'ai pas vu? Tu crois que j'ai pas vu l'état de tes bras, de ton corps? Vas-y, je t'écoute. Dis-moi encore qu'une fois que c'est ton chat qui t'a greffé et que tu es tombé sur un tas de gravier. Tu me prends pour qui pour mentir comme ça? Tu crois que je ne ressens pas ce que tu ressens aujourd'hui? Tu crois que je ne peux pas comprendre car je ne l'ai pas vécu? Détrompe-toi. Si tu l'as à m'écouter aujourd'hui, je sais pourquoi. Tu t'infliges cela depuis des mois, c'est ça? Mais écoute-moi, ma petite, cela ne te sauvera pas, cela ne t'aidera pas, et encore moins si tu continues chaque jour. Connais-tu la signification de cercle vicieux? Oui, ce cycle bien pourri qui te suit chaque jour et qui te pousse à te faire du mal. Et je sais que tu n'as jamais voulu commencer, que toi aussi tu pensais que ça te ferait du bien, alors t'as pris cette lame de rasoir. Et oui, je le sais. Tu te demandes comment? D'ailleurs, je te le dirai pas. Je le sais, c'est tout. Et je sais aussi que chaque fois que tu traces un putain de trait, de grosses larmes salées coulent sur tes joues. Aussi, ton cerveau te crie de t'arrêter, mais ton esprit, ta tristesse te pousse à continuer. Et crois-moi, je sais ce que ça fait, de se sentir mal à non plus savoir quoi faire. Tu penses que cela te soulagera et que de toute façon personne ne le verra. Mais tu sais, je la connais, cette culpabilité que tu as chaque jour en allant à l'école ou au lycée. Peur que quelqu'un voie tes blessures et qu'il te juge une nouvelle fois, comme si on ne te jugeait pas assez sur tes faits et gestes. Je sais aussi que chaque jour, le matin, tu choisis un bon gros pull à manches longues pour que tes parents ne voient surtout pas ce que tu caches. Et oui, tu dois encore te demander comment je le sais. Et d'ailleurs, je sais aussi que, chaque soir, tu ranges ta lame de sorte que ce que personne ne la trouve. Puis aussi, le sang qui coule de tes bras, tu le nettoies avec ce fichu chiffon, ce t-shirt que plus jamais tu ne mettras, ou tout simplement tu te mets au-dessus du lavabo pour que chaque goutte d'eau ensuite que tu laisseras couler effacera les traces de ton crime que tu infliges à ton corps. Cela peut te faire rire ou bien juste sourire que je sache tout ça. Mais rigoleras-tu encore lorsque tes parents apprendront que tu te fais du mal chaque soir, que chaque jour tu pleures car tu veux de l'aide sans forcément vouloir en finir? Auras-tu le sourire lorsque tu verras ta mère pleurer dans les bras de ton père en se répétant que si tu fais ça, c'est à cause d'elle? Riras-tu lorsqu'à ce moment ton père répondra à ta mère que ce n'est pas de sa faute, mais que c'est de la sienne, que certainement il n'a jamais fait en sorte que tu sois heureuse, alors qu'en vérité, il t'a apporté tout le bonheur du monde? Pleuras-tu encore à ton chevet lorsque tu planteras cette lame 1 mm voire 2 mm plus profond, et que ce ne sera plus ta peau que tu auras coupée mais tes veines? Seras-tu encore là à cacher tout ça lorsque tu videras ton sang et que tes seuls moments qui te resteront, ce sont le sablier que crée le sang qui coule de tes bras? Seras-tu encore là pour dire je t'aime à tes parents? Non, tu ne seras plus là. Alors arrête et jette cette lame. Elle ne t'apportera jamais ce bonheur que tu penses avoir grâce à elle.